Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Oyentenan bon dia. Un felis djasabra, manera ya ta kustumber, awe trobe bo programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Naturalmente gradisimiento pa permití nos drenta den bo kas, den bo outo, si ta na trabou bo ta, unda ku bo ta, nos ta apresiá ku bo ta skucha nos i ku bo ta duna nos e oportunidat di informá bo riba temanan polítiko, riba nos remate ku apenas a sobra sinku dia mas pa bo tambe por bira e felis ganador di un pikòp Wingle di aña 2005 pa solamente dos florin ku sinkuenta sènt. Yega na nos sede, nos ta akinan, nos ta akinan na for di nuebe ora i mainta, nos ta keda awe te kuater or di e tardi. Yega, si ya abo a partisipá den e sorteo di desèmber, presentá ku bo lòtnan, validá nan, stèmpel nan, paga dos sinkuenta pa kada unu i bo ta partisipá den e sorteo di dia bintinuebe próksimo. Asina bo tin e oportunidat, manera mi a bisa, pa gana bo pikòp Wingle di marka Great Wall di aña 2005. Tambe si bo tin kualke number den mente òf ainda bo no a chèns bia pasá di partisipá den e sorteo, nos tin algun buki delegá akinan ainda, pero bo suèrtu por ta den nan. Dus nos ta warda bo kinan, nos ke p'e pikòp bai, nos no ke p'e keda den, dus presentá pa bo validá bo lòtnan pa asina bo por ta den wega. Na mes momento mi ke rekordá pueblo di Banda Bou ku mañan nos ta na Sentro Médiko Medenfi. Nos ta inanan for di dies or di mainta te kuater or dje tardi. Kaminda abo di área di Banda Bou bo tambe tin e posibilidat pa bo yega, stèmpel bo lòtnan, kumpra otro pa asina bo tambe ta partísipe den e sorteo di e 29 awor. Mas serka di pueblo di Banda Bou. Shownan felizmente tambe awe den e programa, bon dia meneer, awe den e programa Un Mihó Kòrsou Ta posibel. Di manera Cedré a kaba di menshoná ora di bèrdat falta sinku dia so mas shownan. Sinku dia mas promé ku e pikòp dòbel ta bin pará ta lusiendo dilanti sede di MFK n'e momentonan aki na Saliña. Bo ta pasa den Lindbergweg, parkeer bo outo trankilamente, kana bin paden, bin stèmpel bo lòt pèrdedó di kuater di desèmber, pag'é. Paga dos sinkuenta un fuerte riba dje, anto bo ta bek den sorteo pa djaweps awor ora Brièchi Nashonal ta konosí e promé premio, anto si bo number ta mèch e promé premio ku ta sali den Brièchi Nashonal, bo ta e felis ganador di e pikòp dòbel kabin ful ekipá aña 2005. Korekto. Power window, radio ku winkel bo usb. Stick den pa bo toka, spotlight, full full ekipa. Bo men di bo por us'e pa auto, pero bo por us'e pa un pick-up di trabou tambe pasobra. E baki patras tin su Bedliner tambe. Si, ta un algo completo completo nos tin para atifo pa bo pasa bo ta mir'e para atifo no y Asina bo sa ta kua ta e pikòp ku ta bai para den bo kurá di kas despues di dia 29 aki. Anto pa dos florin ku sinkuenta so, algu úniko ku ta MFK so por hasi esaki pa boso. Anto, kòrda bon, e echo ku bo por gana un outo, chèns di gana dos outo pa sinku florin, ta algu úniko kaba. E echo ku awe e ta na dos sinkuenta na preis di un fuerte ta simplemente pasobra den e remate nos ta Likidá, en todo kaso, e preis na un preis favorabel pa asina e remate ta realmente un remate, un remate kaminda ku. E fundraising di kuater di december, e di dos premio a wordo gana, e SUV, e mini SUV M kuater, pero e premio number 1 ku tabata e pick-up double cabin a keda den. Anto eigenlijk nos ta kla preparando pa e fundraising nan nobo di aña 2005 tambe, eh? Si, kaminda nos bai bota mas vehíkulonan na disposishon di bosnan. Shownan, shete outo den aña 2015. Ta wega, shete outo. Ku e kos tin ka den otro, bosan lo tende, pero aprel ya kaba tin e Promé. Promé fundraising di aña 2015, esaki ta remate, dor ku e pick-up a keda den. Nos ta rematando e pick-up den januari 2015, pero e hecho ta ku e planning nobo ta kla traha. Anto segun mi e outonan ta konosí kaba, ah? Si. Nos Si. Tin un C30, Nos Great tin Wall. Un Great Wall C30. Great Wall C30, pa esunnan ku no konosé ainda, e ta komparabel ku ku e Toyota Toyota Corolla. Corolla Entre un of, Yaris un ku Corolla. Si, un auto bunita, mi por bisa. Kuater porta, Kómodo, si. Sedan, famia. Full ekipá tambe. Full ekipá. Si. Shownan automatic. Oh ja, awor bon, ta pasa rijbewijs den standard, eh? Si. Kuenti automatic ta fluidad, pero den kaso ku ta un auto automatic. Si. Pero ja, esei ta choice. Awor últimamente, ku tur hende ke un auto automatic. Mas trankilidat. Pero, no sei, 2005 tambe, mesun kos, manera Gerard a bisa, prijs na 5 florin, ora nos bai remate 250, e mester ta aksesibel pa pueblo. En bo mester por saka e 250 ku e 5 florin ei, 5 bo ta sinti un peso den bo portmoney i ku e speransa grandi ku abo por ta e ganador di e auto ei. I esei ta nos mayor deseo, anto ta p'esei den 2015 aki nos ta bai hasi shete famia mas felis, meskos ku den 2014 nos a hasi. Sinku. Nos hasi sinku kaba. Korekto. Anto nos ta den e felisidat di sinku famia ta djaweps awor, shownan. Si. Zwaaien, zwaaien. En dan zwaai nan lot nan ki den nan bai pa fo vrije auto. Shownan, awe. Chris, nos ta bota un speaker pa fo? Nos ta den pleno remate, shownan, preparando awe di 9 or te ku 4 di atardi aki nan na sede di MFK Saliña i shownan, tur e app nan di Radio Mas ta trahando. Si bo no ta hañando Radio Mas via di app di TuneIn of bo ta wetando nos programa. Nos ta riba streaming tambe, no? Si, nos ta on tambe riba e kanal di MFK, gerardschotte.com/mfk-tv.com. Bo ta bai na gerardschotte.com, djis banda di Monique Feli su nòmber, bo ta weta e logo di MFK TV, bo ta klik riba dje i bo ta sigui nos programa live for di aki Saliña, kaminda awe for di 9 or nos ta akinan presente yudando pueblo di Kòrsou riba e weekend aki, dia liber, kaminda ku esnan ku ta traha di djaluna pa djabièrnè tin nan dia liber, bo por drop in trankilamente ku bo lot pèrdèdó òf si bo no a kumpra nunka un lot pasobra bo di, "Ei, MFK, bèrdat, bèrdat bo por gana un auto?" C3, nos a deliver e Hyundai Elantra. Nos a deliver e Hyundai Accent. Nos a deliver e Hyundai Eon. On. Nos a deliver e Great Wall Mini SUV koló oranje. Anto awor aki, djaweps awor, nos ta bai deliver e pick-up double cabin aña 2005 di Great Wall. Wall. Wingle. Si? Wingle. Ke men, shownan, preparando, di manera nos a anunsiá kaba, e C30, e un Toyota Yaris, Toyota Corolla, aprel 2005, promé premio, den fundraising nobo, anto di dos premio, atrobe, un mini SUV, spesialmente pa bo ku bo famia, un crossover, eh? Si. No sabi un mini SUV, pero ta lokual nan ta yama awendia e crossover, e ta e crossover di un auto bayendo un e SUV. SUV. Anto nan ta yama nan crossover of mini SUV, auto ekonómiko, shownan, full ekipá, ku tur e gadgets nan ku bo ta verwacht. E mini SUV ku bo tin hasta kámara, ku bo ta back, bo ta mira patras. Screen, touch screen, touch screen. USB, shownan, tur kos ku bo por pensa, ku kualke auto full ekipá awendia mester tin, shownan, e tin e. Ke men, I mi por bisa den sorteo anterior, e públiko a keda enkantá ku e Si, M4. Eigenlijk nan tabata mas loko, of tenminste mucha nan. Anto, e damas nan tabata mas loko pa gana e mini SUV. SUV. Anto ja, asina e kos a bai tambe. Mini SUV a bai, e pick-up double cabin, ku tabata obviamente e eskoho mas serka pa e ser maskulino. El a keda den, pero nos ta den pleno remate. Ke men shonnan yega, nos ta kinanan specialmente pa sirbi bosan. Bo ta den Saliña awor aki? Para. Para bo auto un rato, cumpra bo lot, dos florin cu cincuenta cent so. Si bo no cumpra un lot, bo no tin un lot, bo no por soña nunca cu djaweps awor, ora e premio mayor y sali, abo por ta e feliz ganador. Segun mi famia Kunst ke tu bay ta papia nan so cu nan so den nan cas. Ta nan no tin hopi mas. E manera bay sinta na Star Motors ayana na Santa Elena. Nan a bisa mi, ah, en e car dealer nan a conta mi despues, ora nos a bay negosha e autonan nobo pa aña 2015, nan di cu mi homber Schotte, e meneer cu a gana e mini SUV, e señora, nan a bin aki den, awo, nos a weta un, un, un hende sinta ayi, ta wak auto, wak e autonan, wak e autonan. Nos no comprende, op gegeven moment un sales agent a bay riba dje, a puntra el, mi por yuda cu algo? E di no, e ta bezig ta wak e auto pasobra tin den por kere ku nan a kaba di gana e auto e dia promé. Sí. Esei tabata djabièrnè. E manera bai sinta un penshonado, su kasá mand'el bini MFK meinta di e djaweps kuater di desèmber. El a drenta sede di MFK mitá di diesun di meinta. Su kasá di, Bo ta drenta promé buki ku bo abri, promé blachi ku bo haña bo man riba dje, bo ta rank'é. Anto bo ta skibi Shomara Kunst, anto bo ta pag'é. Shonnan, e manera a gasta, el a el a konta nos, el a gasta shen i 35 florin segun mi na lòt. El a kumpra un binti piku lòt nei. Pero esaki tabata un di e proménan ku el a buta Shomara Kunst riba dje, so ta esun ku su kasá mand'é. Bai ranka, ta bis'el, bo ta skibi mi nomber riba dje. Anto, dicho hecho, pa mitad di tres di atardi, ora nos tabatin ya caba e premio mayor conoci y tambe di dos premio mayor conoci, nos tabata bezig ta wak ken a gana e premio mayor, ken a gana e di dos premio, anto nos a dal den e di dos premio. Wel, segun mi no a dura ni sinku minuut cu famia Kunst a yega kinanan pa mustra nos na lot ganador. Shownan, Y e manera ke ta papia pasobra e autonan ta para pafó. So ora ora e lòt ta hunga riba e dia e autonan autonan di post meun ku awe nan ta keda ifonan pa bo lurnan pa bo freinan. Wèl e manera ke ta kana rondó dje auto rondó dje auto rondó dje auto pasobra e no por kere. E no por a kere. Wèl e felisidat ei e lokura ei ku ta drenta den bo nos ke share ku bosan. Djaweps awor atrobe. Anto e pick-up dobbel cabina aki, mi ke, nos ke. Feliz meinta. Dal bai papito, ate buki na ei. Bo tin lot perdedor nos a stempel nan. Si bo tin lot ku bo no a ranka, wak ku bo ta haña bo number ainda. Wak e number di e auto. Wak e briechi ku bo tin dies aña ta kumpra ei. Wak e ta ei ainda. Shownan, e lokura ei, e felisidat ei, MFK, Movimento Futuro Kòrsou, djaweps awor, E ke trese e felisidat ei den bo kas. Mi sa, nos ta bibando bou di sirkunstanshanan hopi difísil awe den e pais aki, pero di e forma aki MFK ta trese su aporte na bo. Un aporte na nos, pero di otro banda un aporte tambe na boso. Sinku florin chèns di gana dos outo ta algu ku niun hende den e historia di polítika di organisashonnan no a sabi di buta, fundraising, no a sabi di buta Riba mesa nos tin ya caba e track record di cinco auto cu ta bay nos tras y padilanti awor aki shete auto mas cu ta bay wordo rifa durante aña 2015 specialmente pa nos por haci shete famia den aña 2015 contento y feliz. Y maske cu e prijs cu nos ta cu nos ta pone ta barata, ainda hunto cu e prijs nos tin specialnan pa ora abo dicidi cu bo ta scoge. Por ehempel, 10 lot, si bo scoge 5 lot, nos tin specialnan cu ta caminda nos ta regala bo lot gratis ora bo cumpra e cantidad ey durante di nos sorteonan. Den e remate aki, jammer genoeg nos no por practica esey, pasobra ya e prijs ta te na suela, pero ya den e prome sorteo di april atrobe mesun specialnan ey ta keda vigente, anto bosan por probecha di nan. Korekto. Ta weta karanan konosí. Bestuurscollege tambe a kana drenta sede di MFK awor aki. Trahadornan di antes, e struktura ku nos ta tin di teritorio insular, nan tambe stempel nan lòtnan. Shownan pasa, bo ta na Saliña, bo ta den área di Saliña òf bo ke plan e dia djawe, inkluí den bo agenda awe, bo dròp in na Saliña un ratu pa asina bo. Stempel bo lòt pèrdedó di kuater di desèmber òf bo kumpra un lòt ganadó. Ranka e lòt, anto no ranka koe loko, kue e lòt ganadó. E pikòp tin ku bai. Bai, mester. E pikòp ta pará aki fonan, shonnan, falta sinku dia so mas. Anto mañana nos ta bai mas serka di e pueblo di Banda Bou, manera nos a indiká, mas serka di boso. Nos ta yega Tera Kòrá na Sentro Médiko Medanfes. Anto mañan ta e countdown di kuater dia, shonnan. Kuater dia. Mañan nos ta ei di dies or pa tres or di atardi ayanan na Sentro Médiko Medanfes serka Dòkter Dorothy Yanga òf Pieters Yanga. Ja. I ta bon pa menshoná mesora tambe e orarionan di otro siman. Sí. Djaluna nos ta ei di ocho or i meinta te ku shete or di anochi. Djamars tambe di ocho or te ku shete or di anochi. Djarason nos ta bai ocho or pa ocho or. Anto djaweps nos ta for di meinta trempan shete or i mei habrí. Kustumber kaba ku ta pueblo ke habri sede pa nos riba e e ultimo dia ku ta bai ta bintinuebe di yanüari. Anto nos ta stòp benta un ora promé ku Brièchi kuminsá hunga. Ke men nos ta sera No bin para yega trempan, p'esei bo no keña bo den e drukte di djarason ku djaweps, bini awe trankil. Bo no keña bo den drukte di djarason ku djaweps awor, bai mañan banda bou òf sali for di bo kas na banda bou, bo yega Tera Kòrá, nos ta meet bo half way, nos ta yega te na Tera Kòrá, si bo ta rumbo pa playanan di banda bou mañan, para un ratu na Tera Kòrá, na Sentro Médiko Medanfes na bo man links, Anto bo ta kumpra bo lòt, pasobra soña pa gana un outo, pero no tin un lòt, sikiera un lòt, gastando dos sinkuenta shornan, bo no por gana e pikòp dòbel kabin. No por, e no ta bai. No, bo mester ta den wega. Nan ta bisa ta den wega ta konta, anto nos a prueba kaba ku tur e lòtnan ku nos ta tin, e fundraisingnan mi yon bisa ku nos ta tin e aña aki, i Serka nos ta kos garantisá, e pikòp manera nos a bisa ta pará aki dilanti, bo por pasa tira bista riba dje, pero mas importante ta ku bo tin bo lòt den bo man. Korekto. Bo ta komprendé? Ku men abo ku ainda no a pasa stèmpel di bo nan, dròp in, ta bia mas, awe tambe nos ta ei te kuator dje tardi, yega bo hasiel pa asina bo ta parti di e wega i bo por hiba e pikòp i bo kas dia bintinuebe próksimo. Korekto, asina e mes. Shownan un siman tras di lomba tambe ekipá ku reunionnan di Parlamento, djaluna esun di Banko Sentral i por sierto, MFK, frakshon di MFK i frakshon di man, i manera señor Charles Cooper a anunsiá tambe den siman ei den medionan di prensa, Suerte mi amigo. Bo tine? Bo tine? Kla? Awel bon. Shownan, hendenan ku fe, drentando den sede di MFK akinan na Saliña, kumprando nan lòt, stèmpel nan lòt nan pèrdedó, paga nan lòt, dos sinkuenta so, shownan. Dos florin ku sinkuenta so. Anto bo ta bèk den wega. Òf, bo ta ranka bo lòt, anto bo ta den wega pa djaweps awor bo por gana e pikòp dòbel kabina. Anto e pikòp ta aki fonan. Freie, wak-e, e ta di bèrdat, e ta di aña 2015 kla pa bai bo kas. Nos t'ei djaweps awor pa duna bo e yabinan. Shownan djaluna ei, Banko Sentral, pero atrobe táktikanan pa delay lokual no por wòrdu di delay mas. Shownan investigashon pa ku integridat di gerensha di Banko Sentral ta bai tuma lugá. Investigashon riba esnan ku ta tuma desishon i ideanan riba nan manera di aktua i nan integridat den kuadro di tur nan responsabilidatnan den Banko Sentral. Ayera frakshon di MFK i tambe frakshon di man, manera mi tabata bisando aworati, señor Charles Cooper, Charles Cooper a indiká kaba den medionan di prensa ku nos tabata preparando pa bai over na entregá un petishon nobo. Nos no ta tolerá e sinku simannan ku Jardim a bin kuné, pero e keda ku su sinku simannan preparando su kontestanan ku Trump tin ku dun'el pa e sabi kon ta kontestá nos bèk. So ta asina e kos ta funshoná, shonnan. Anto nos no ta drei mas rondó di mentira, nos no ta drei mas rondó di e trikinan ku ta wòrdu usá den polítika, nos ta splika bo pa bo sa. Ta Trump tin ku prepara kontesta pa Jardim, anto ta p'esei sinku siman, anto tin otro un wega tambe. Ora a schors pa sinku siman, di mes lobbymentu ta kuminsá. Ok? Tin asta preis, plachi ta subi riba mesa, shona, pa evitá ku lokual. tin ku sosodé i ta bai sosodé, ta sosodé. Ta p'esei nos a yama un reunion nobo, urgensha, anto e reunion aki tin un tópiko nobo tambe. E tópiko ta e instrukshon ku nos ta bai duna pa e investigashon di integridat riba e gerensha di Banko Sentral. Anto nos a entreg'é el ayera. Tambe nos a intervení ayera den dos wèlga ku tabata tin, zowel esun di Selikor i tambe esun di Fefec. Esun di Selikor, manera boso por a tuma nota den oranan di merdia, suerte jefrou, el a el a wòrdu pará, trahadónan a reanudá trabou. Nan preokupashon mas grandi ta e echo ku nan no tin e materialnan hustu, e materialnan apropiá pa nan por hasi e trabou, anto nan ta hañando hopi reklamo riba kaya. E trahadónan di Selikor, foral esunnan ku ta e imágen di e kompania aki, ku esunnan ku ta den e trùknan rekohiendo sushi, nan ta wòrdu reklamá di un forma bárbaro riba kaya, anto nan ta preokupá ku esaki. I nos a entregá en todo kaso un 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 plan di escalacion si acaso gerencia di Selikor no duna oido y nos a comprende tambe cu Raad van Commissaris a bin interveni tambe entre nan cu gerencia pa asina yega na un un setting di consulta apropia pa asina nan por yega na accion y implementacion concreto di e cosnan cu e trahadornan ke vocifera na gerencia. Mi ta kere ta un accion di aplaudi cu Trahadornan mes ta ta lanta, ta akshoná pa drecha servisio ku nan tin ku duna na pueblo di Kòrsou. Hopi bia tin krítika riba maneho, riba gerentenan òf riba aspektonan salarial, pero mi ta kere e loke e trahadónan di Selikor aki a hasi ayera ta ta modelo, nan ta sirbi komo modelo i nan ta mustra ku nan tin interes di nan kompania na pechu, nan ta mustra ku nan tin interes di nan klientenan tambe na pechu i nan kier duna un mihó servisio. Anto mi ta kere ku tin yun forsa ku lo mester ni purba di bai kontra e trahadónan aki òf keda sin kumpli ku e loke nan ta mustra riba no ta na no ta korekto pa nan hasi nan trabou komo debe ser. Korekto. Anto e doló ta grandi, eh, pasobra ora e trùknan di Selikor ei no ta moviendo, rekohiendo sushi, shonnan, e doló ku bo tin den Bo kaya den bo bario ta bira grandi. Si un dia largu e sushi ku mester a wòrdu rekohé, por ehèmpel djaweps, djabièrnè ora bo drenta den bo hanchi, e holó ku bo ta sinti ku e bientu ta supla, un ta un kos ku ta agradabel. Ke men, anto, mi ta kere tur e amanan di kas, por ta nos komo hende hòmbernan ménos, pero amanan di kas si sa kiko e doló ta ora e kliko yena, Anto no tin kaminda di tira e saki sushi. E kantidat di muskitonan ku bo ta yaba kuné den bo kas, rondó di kas, den bario. Dus ami ami mi a keda hopi impreshoná pa e e forma ku e trahadónan aki a lanta ayera i i pidi pa tin material pa nan por traha kuné i duna servisio korekto. Korekto. I ta p'esei nos tambe a sinti e yamado komo representante di pueblo pa nos akudí. Anto nos a skucha, na promé lugá skucha kiko e problema ta, anto trata trata di yega na un solushon. I e solushon a yega. Mi a komprendé ku djaluna lo tin reunion ku Hunta di Komisario i tambe kaminda ta nesesario lo hala gerensha den, pero Raad van Commissaris na promé lugá lo skucha en todo kaso e sindikato BTG i tambe APFO i e trahadónan òf e representante di e trahadornan. Anto asina aki Yega na un plan, en todo caso pa despues Raad van Commissaris por atende cu sugerencia. Anto si no, nos a indica na señor Mel Simmons y tur e trahadornan tambe, portanan di Parlamento ta abri, fraccion di MFK ta firma un comision central caminda nos ta abri mic pa pueblo tende, anto asina set the record straight. Ya pueblo por comprende ta kico nan falta, kico nan ta carece, anto dicon tin ora tin e retrasonan den pikimento di sushi cu ta buta cu na un dado momento bo ta reclama E trahadó ei, pero eigenlijk e sirkunstanshanan di trabou i falta di hèrmèntnan nesesario ta buta ku e kos ta bai manera ta bayendo. Anto nan realmente nan ke pa pueblo sa esaki i na e momento e tur a aplaudí pasobra nos komo representante di pueblo ta p'esei nos t'ei. Ke men mi ta karta na e reunion aki den un kuadro di un komishon sentral i mi ta zòrg pa e sindikato i representantenan di e trahadornan por papia i asina share pick-up dòbel kabin nobo t'ei para iPhonenan kla pa pueblo di Kòrsou por gan'ele djaweps awor dia 29 di yanüari. E ta riba sorteo di Brièchi Nashonal. Djaweps awor si bo no tin sikiera un lòt shonnan, bo no por soña pa bo gana e pick-up dòbel kabin. I ora bo mira e number sali na Brièchi, anto ku bo bisa hòmber bo ta esei mi ta tin den mente. Ya ta lat. Jammer, jammer. Ora ta lamentá, so bo por lamentá, anto nos no ke pa yun hende lamentá. Sí. Nos ke pa tur hende ta felis, nos ke pa tur hende ta ganador. Dus yega, si bo no tin bo lòt ainda, busk'ele, i si bo tin kaba, valid'é, stèmpl'e, paga su 2,50 pa asina bo ta partisipá den sorteo dia 29 bo. Sí. Yega, nos ta kinan te ku 4 Te di 4 or tardi nos ta awe. awe, sí. Mañan Tera Kòrá na Sentro Médiko Medenfas di 10 or pa 3 or di atardi. Anto unda crea staba? Mi tin gana di E los. pick-up tambe lo E ta pick-up. presente ya nanan na na Un Centro pick-up. Medico Medenfis. 250. Sí. Un pick-up 250, un pick-up 250, un pick-up. Tremendo. Ambo, Ramsey Tremendo. Cripps, gainan kick 97. Shownan a traha un jingle. contagioso, ah? Si, si, si. Ah, anto esaki tin nos, ah, oh no crees? Ta contagioso? Ramsey tin, tin, tin talento si, ah? E tin Su cara talento, no shon. parce, pero. Sí, su cara ta gaña nos, shonnan. Pero e tin talento, e tin talento, shonnan. Anto, scuchele, hombo. Un pick-up 250, un pick-up 250, shonnan. 5 dia so mas falta, shonnan. Nos ta den pleno remate. 2 florin cu 50 cent so. Djaweps awor, bo por ta den wega pa gana. Pick-up cu ta para aki fonan. Nos ta live na e momento aki. Nos ta na Saliña awor aki, shonnan. Live for di Saliña, transmitiendo. Anto, specialmente pa asisti bo den compra di bo lot. Anto, bo mes a yega ora di cambia. Ayera m'a bisa Morgan, e Mitsubishi bieu cu bo tin ta core rond ey. A yega ora di cambi'e, shonnan. Y asina aki, turbo sanku tin auto bieu ey. Cres bo tambe, ba E Toyota Yaris ey ta bieu. A yega ora di bo reemplasa e auto ey pa un auto Un di pick-up aña nobo. 2005. Juist. Shonnan, Bo scuchele. kier bira doño di pick-up Wingle 2005? Awel, presenta na sede di MFK y stempel y paga bo lot pa bo ta den wega. Asina mes, pa solamente 2 florin cu 50 cent. Of na bon papiamento, un mei fuerte pa un lot. E remate aki bo no por perde. Pasobra, dia 29 di januari 2015, bo mester ta den wega. Pa solamente 2,50. Bo por stempel bo lot bieu of bo ta ranca bo lot nobo solamente pa 2,50. Manera custumber, rifa ta tuma luga riba Briechi Nacional di Corsou. Y no lubida, cu ta MFK so por regala un pick-up di aña 2015 solamente pa 2 florin cu 50 2 cent. florin cu 50 cent. Remate, remate, remate. Un pick-up, 250. Un pick-up, 250, un pick-up, 250, un pick-up, 250. Un pick-up, 250, un pick-up, 250, un pick-up, 250. Remate, remate, remate. 2 florin cu 50 cent. Remate, remate, remate. Un pick-up 250. Vamos. Nos no bay ni pidi, creo. 250, un Vamos. pick-up, 250, 250. 250, un pick-up, 250, un pick-up, 250. Remate, remate, remate. Remate, vamos. Eso. 250. Un pick-up, 250, un pick-up, 250, un pick-up. Oxe, ambo. 250. Sin cresta DJ aki den tambe. La coe pida di pick-up 250 y remix, bolbe mix. Shonnan, 5 dia. Mañan 4 dia, djaluna 3 dia, djamars Mars 2 2, dia, djarason un dia, anto djaweps D-Day, shonnan. E pick-up tin cu wordo gana, lora na Saliña, shonnan, lora, lora. Cu core auto, laga auto, laga keda automatic pilot, laga core Saliña, shonnan. Si bo no tin un lot pa e remate di djaweps awor, 29 di januari, bo no por gana un auto nobo. MFK ke hinka auto aki den bo garage, den bo cura, shonnan. Un pick-up cu bo cu un job cu ne tambe den dia, cu un job. Mi sa, situacion dificil. Well, e pick-up double cabin, Great Wall aki, specialmente pa boso, marca, un marca drentando cu fuerte, cu un agencia para su tras, cu ta equipa cu pieza, equipa cu tur cos pa Bon duna servicio. Bon servicio. Nan ta doño nan di marca Great Wall, nan ta doño di marca Peugeot. Peugeot y tambe Nan tin doño di Haima marca Haima. Anto, e tres marcanan aki, a traves di agencia aki di Star Motors, t'esun cu ta duna garantia pa e auto aki despues cu nos tambe como MFK ta make choices nan cu un dado momento nos ta evalua tur esaki pasobra nos no tin ningun di ningun aventura. Aventura, oh, correcto. Auto, caminda bo buy back, anto agencia di auto aki tambe t'ey solido como backup tras di tur locual nan tin cu asisti den e proceso y bo experiencia cu auto. Mas un auto ta un experiencia, ne? Si, Un experiencia ta. Sea bo tin un Cadillac, sea bo tin un Toyota, sea bo tin un Mitsubishi, sea bo tin un Isuzu, un Chevrolet, whatever cu bo tin. E ta un experiencia. Anto, locual ta e experiencia complement'e na un satisfaccion total ta e agencia cu ta para su tras. Anto, den e caso aki nos tin cu yama un pabien na e famia di Star, Star Motors, Motors, Señor José Correa, Amos Agart, henter team, tur monteurnan, tur hendenan cu ta traha den garage di Star Motors, pero tambe tur sales agent nan, e personanan cu ta traha den e division administrativo, un pabien na boso, un 2015 exitoso, anto Great Wall, E Haima i tambe Peugeot plamando rond Kòrsou i nos ta weta nan, eh? Great No, Wall nan nan ta ta, nan ta. plamando rond Kòrsou, un bon outo. Mi mes tin un amiga i tin un di e chikitunan ta kore rond, m'a dal un buelta kuné poko dia, hombo, e di ku mi, Schota, sinkuenta elu. Ekonómiko nan Shete gasolin, si, dia, ta bèrdat. shete dia, sinkuenta elu yena mi gasolin na pòmpstashonnan di Vandis, hombo, Keto. E ta berdad, e ta berdad. Nan ta autonan sumamente economico y drentando no mercado di Corsou so, ma Latinoamerica Rond nan ta mundo. drentando fuerte, hopi hopi fuerte. Y bal la pena, bal la pena y, y, y conscientemente nos ta scoge nan tambe pa bosan pasobra nan ta di calidad halto. Anto e aña aki, shownan, ta un combinacion di Great Wall, Haima. Haima, Great Wall. Great Wall, Haima. Ke men Haima ta e Mazda chines, ta e mesun fabrika di Mazda, pero na China Mazda no por saka e outo bou di e marka Mazda, pasobra Mazda ta japones. Anto e China den su kuadro di su maneho di industria e ta permiti bo. Anto mayoria dje kompanianan, Toyota, nan tur, nan a bai buta nan fabrikanan na China, pero nan mester a saka un label nobo. Anto e label nobo, den e kaso ki di e Mazda ku bo konosé, ta Haima. Anto Star Motors ta agente tambe. E aña aki, shownan, boso nan tin dos primisia kaba. Ha? Kuater modèl di outonan pa aprel, anto tambe ku ta bai tin kombinashon di Haima ku Great Wall den aña 2005. Sintonisá bo programa Un Mihó Kòrsou ta posibel djamars di nuebe or pa dies or di anochi, djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta kaminda nos ta anunsiá no solamente parti polítiko pero tambe e novedadnan den kuadro di nos fundraisingsnan. Anto nos tin fecha kaba, aprel, nos tin augustus, anto nos tin december. Nos lo bai anuncia bo di mes tur e fechanan concreto caminda bo por gana bo autonan. Ha? Shownan, suerte, famia, suerte. Ate pick up ifo, freie. Hopi bia te hende muhe tin mas suerte que men. Laga e muhe haci e trabou p'e homber gana e pick up. Shownan, nos tin un ambiente familiar Dushi, aki dushi. nanan na sede di MFK shownan yudando famianan ku ta rankando nan lòtnan den momentunan aki. Rei, Rei ta moderá shownan. Awe, no, no bin djarason ku djawes pasobra bo ta weta e kòki ta manera un nèshi maribomba anto nan a kabi humele. Hombo, Awe no nos se yuda bo rápidamente. Awe nos ta bai No perde rápido. tempo, nos yuda bo rápidamente we, pero Mañan e tambe nos ta último bai dianan, rápido. Sí, mañan tambe. Djaluna, Sí. Djamars ku djarason ku djaweps kos ta kuminsá bira. Manera mi ta Fervelo. bisa bo, manera un nèshi maribomba, anto nan a kabi humele. Koki ta djinja, ta djinja, tur hende ke ranka lòt pareu, pero tambe den un ambiente agradabel, Dushi, dushi. pero si bo ke skohe pa e trankilidat, lora, yega Saliña. Mas por ta di úniko, úniko partido polítiko ku su portanan ta brí. Di djaluna pa No, pa djasabra. djasabra. Anto ora ki hasta djadumingu, Ta pero nos ta bosnan move. kas esaki ta. Sí, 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 ta Bosnan boso kas, kas. shornan. E úniko alternativa den e bèrdatnan ku tin ku wòrdu bisá pasobra setrei tur realidat ku hopi kos a wòrdu skondí pa hopi tempu pa e komunidat aki, tanten ku hendenan manera ami, Amerigo, Gilmar Pek Pisas, Jacinta Constancia, Monique Koeyers Velida, Rudney Garmes, miembronan di parlamento ku a sirbi e pais aki, ministernan George Jamaludin, Nasr El Hakim, Sheldry Osepa, Jacinta trobe den e ròl komo minister, mi mes persona nunka, pero nunka lo bo no a tende nan si bo lo a sigui mantené E partidonan polítiko tradishonal ku a bin ta tapa i skonde nan amigunan, nan fechorianan ku na final di dia ta afektá bo pais. Anto ora bo pais ta afektá ku korupshon, ta afektá ku mal maneho, ta afektá ku malversashon, ta afektá ku hendenan ku ta duna bo yunan mal ehèmpel pa lokual no ta e forma di goberná, no ta e forma di hiba gerensha den kompanianan. En todo kaso esunnan di gobièrnu ku ta esunnan ku tin e responsabilidatnan mas grandi di diferente servisio ku nos ta ferwagt, e ora bo pais ta den un dekadensia, e ora bo pais ta den un situashon grave, sosial, ekonómiko, ku ta buta ku nos ta keda biba den e sírkulo visioso ku nos ta den dje awe. Sí. Aki ta Gabinete Schotte a a. Suerte señora. A trese hopi di e kosnan aki na lus di dia. Mi ta lesa e aki ratu, mi amigo. Ha? A trese hopi di e kosnan aki na lus di dia, anto mesora a kuminsá un kampaña fuerte, pero fuerte, sí, kontra un chikitin akinan ku ta bai partisipá na festival El a di schuif tumba. su karta pa mi, e perde su chèns. El a schuif su karta pa mi, sponsor pa festival di tumba Hubenil. Ah, e di ku mi, Scott, ora nos a bai n'e spot ora ate di un pick-up 250, Scott, mi ta bai tumba hubenil. Tio Scott por yuda mi. El a schuif su karta, en ta perde su chèns, shownan. Ah, shownan, si, hopi kos ku a wòrdu destapá i tin hopi kos mas ku tin ku wòrdu destapá. Shownan no kere ku e bononan di Haf di Sint Maarten ku e bono di Aqualectra ta e dos kosnan mas grave ku a sosodé den Banko Sentral, no. Tin kosnan pió, ta p'esei MC Tromp no ke move for di e stul ei. E tin su hendenan ta atakando nos, bo por a weta den siman ei su websitenan digital ku e ta patrosiná Karel Frieling ku Dick Drayer. Por sierto no, shownan Dick Drayer Un periodista hulandes ku ta purba di hasi su nòmber grandi akinan na Kòrsou, pasobra na Hulanda e ta nifiká nèt nèt nada, e ta un mas mei mei di tur esnan. Akinan nan ta bini nan ta purba hasi grandi. Anto kiko nan ta hasiendo pa un par di aña kaba? Kaba ku nos yu di Kòrsou, nan kaba ku Chester Peterson, kaba ku Peppy Sulvaran, kaba ku Anthony Eustatius. Abogadonan tambe ku ta tribi di bisa e kosnan Den kara di huesnan korupto, huesnan ku ta falsifiká veredikto. Anto nan haña nan den ter un labatiba kaminda e hulandesnan oropeo ku ta sirbi e komunidat aki den kuadro di abogasia ku a sera kabes bai dinen un klag anto vota tambe pa tin represaria kontra juist un yu di tera ku a durf di bisa e hues hulandes oropeo tende ki ruman Bo ta completamente robes. Bon por funciona den salanan di corte dje pais aki, anto bo ta falsifica veredicto. Karel Vrielink, un abogado hulandes europeo cu ta forma parti di e bufete di abogado Spechthof cu ta awor aki mei mei di henter e investigacion di fraude, e fraude mas grandi categorisa n'e momentonan aki na Hulanda den e circuito bancario. The SNS Fraude Show nan. Anto mi ta invita bosan awe bai Google ken ta Karel Vrielink y Spechthof, su baas, su colega, su doño di trabou caminda e tin años ta traha cune ayanan den Pietermaai, nan bufete di abogado spat fe otro den e ultimo un aña y mei aki, anto no ta pasobra nan a dicidi di downsize nan kantor di abogado. Ta pasobra e hòmber prinsipal den e bufete di abogado kaminda Karel Vrielink ta traha i tabata traha, ta involukrá den e froude mas grandi ku ta eksistí awe na Hulanda. Karel Vrielink i Dick Draaier ta e dos hòmbernan ku anonim, ke men, anónimamente den un página digital e último Tres, kuater añanan ta bezig ta insultá yu di Kòrsounan atrabes di anonimidat. Nan no ta durf di buta nan nòmber ku ta nan a skibi e artíkulo, anto nan ta bou di atake digital. Awor mi ta bai siña boso un kos, pasobra a lanta un tim sibernétiko, amigunan di MFK i amigunan di tur esnan ku ta wòrdu ataká anónimamente atrabes di e wèpsait aki ku a wòrdu kreá speshalmente pa difamá yunan di Kòrsou. Karel Vrielink i Dick Draaier ta dos di nan ku ta tras di e página aki skibiendo tur dia pa ataká yunan di Kòrsou. Ki bo ta hasi? Masha simpel. Anto si bo subi riba nan website ku ta knipselkrant punto net, for di ayera nan mester a buta un mensahe, un announcement, ku nan ta bou di atake digital. Sí, nos tin un team sibernetiko ku a kuminsá ataká tur página di website ku a bini pa lanta pa difamá, pa ataká, anto bou di anonimidat. Bo ta durf di bisa algu? Buta bo nòmber. Pasobra ami, Gerrit Francisco Schotte, ta bisa abo den bo kara ku bo ta forma parti di un gèng di hendenan ku ta bin Kòrsou bin traha den kantornan luhoso ku título di meester in de rechten, lokual lokual bosan tin meester den dje. ta kometé froude. Shownan, SNS fraude. Bai wak e pa bo mes. Wak kiko artíkulonan na Hulanda awe, kaminda verslaggeefstersnan ku si ta buta nan nòmber tras di nan artíkulo ta skibi over di e fraude mas grandi bankario ku Hulanda a konosé, kaminda spardónan di e banko SNS a keda sin pariba, sin pabou. Ricardo, ta un falta di respet pa e e manera bo ta bisa na hulandes e gastvrijheid, e hecho ku nos habri nos porta di nos pais pa risibi bosnan, anto ke bin insulta nos komo yunan di tera, ke bin papia malu di nos, ke bin hasi manera di nos ta hendenan di mas korupto den mundu, anto skondié. Skondí sin buta nòmber, kaminda bosnan mes tin manteka riba bosan kabes. Anto esaki, pueblo di Kòrsou, ta algu ku nos no mester aseptá. Nos no mester asept'é ni di nos mes kompatriotanan, te pa nos asept'é di personanan ku nos ta permití pa yega akinan, hasi trabou, gana sèn, hasi negoshi den nos sosiedat, anto awor bo ke bin lastra nos. E kos ei ta Den inakseptabel. anonimidat. Sí. Pero e anonimidat ta konosí pa nos kaba, ta Karel Frieling ku Dick Draaier, Un periodista hulandes e ta kara rònt últimamente wòki ku un kruk. Mi sa ki a pas'é, pero ta hendenan ku ta insignifikante na Hulanda, anto kinanan nan ta bin purba krea plataformanan pa nan difamá nos yunan di tera. Anto awor aki atrabes di e wèpsait knipselkrant punto net ku nos a lanta un tim sibernétiko ku ta atakando nan ku rason, no? Nos ta atakando nan ku páginanan kaminda bloggersnan en todo kaso ta hasi nan mes kulpabel di e proseso di anonimidat. Nos ta ataká nan ku hendenan ku ta difamá, ta kreando harassment. Tin diferente título kon bo por raportá nan, anto e mundu sibernétiko ta take care di dje. Bo por reportá un blog a base di violashon di legal issues, regulated drugs, speechnan di odio, hate speech, violensha, kontenido, crude content, suerte juffrouw, crude content, harassment, spam, phishing, malware, nudity, Posting of private information, nan post kosnan privá di bo manera credit card numbers of potretnan privá di bo i tambe impersonization, ke men ora nan impersoná bo pero no ta bo ta esun ku a deklará nada. A base di esakinan i hopi otro kontenidonan bo por raportá e artíkulonan aki anto e mundu sibernétiko ta obligá nan na baha na un cierto momento. Na e momentonan aki shownan, bo por bay, bo ta google por ehempel report blog violation, anto bo ta yega e ora na paginanan caminda bo por raporta, anto bo ta raporta, anto bo ta hinca nan URL, e www punto knipselkrant punto net, anto si bo tin e articulo tambe, precies e fecha of e URL tambe di e articulo, bo ta poste, anto bo ta raporta. E koki Nos ta hasiende masivamente, ya caba tin un team di 50 hende, anto nos ta pidi, nos ta siña bo, report a blog violation, google e, nos a cuminsa, anto awor aki mi ta pidi, calke un di bosan cu tin e necesidad pa bringa contra e Hulandes Europeonan aki cu nos ta habri nos portanan di nos pais, ta habri Pa bo forma parti dje komunidat aki, pa bo forma parti dje kultura aki. Anto pa bo atendé ku e sosiedat aki di un forma drechi, pero ora bo ta hasiel di un forma inkorekto, nos ta hasi bo persona non grata. Karel Frieling ku Dick Draaier t'e dos personanan ku anonimamente tras di knipselkrant punto net p'e ultimo dos tres añanan ta bezig ta difamando yunan di tera. Nan no ta skibi over di nan propio bochinchanan ku nan tin ayanan na nan pais di origen, pero nan ta skibi tur dia, asta ora nan toka mentira, nan ta inventá, pero nan ta hasiel anónimo. A yega e ora pa nos para nan, shonnan. P'esei, tin un proseso, bo tambe por partisipá, bo ta report blog violations, anto bo ta skohe e pakiko, hate speech, violence, crude content, harassment. Kiko ta harassment? Ora nan ta ferfelá bo, fastidiá bo. Ha? Ora bo ta wòrdu fastidiá, ku bo ta konsiderá ku nan ta bezig ta harass bo profeshonalnan, Chester Peterson, Peppy Sulvaran, Anthony Eustatius i tur e otronan ku ta sali dilanti pa papia bèrdatnan. Ha? Pek Pisas, Amerigo Dodé, Jacinta Constancia, mi mes persona. Bo ta raportá nan. Bo ta raportá nan, anto un dado momento nan ta haña nan den tròbel. For di ayera shonnan, nan ta tin ku saka un announcement bisando, Als gevolg van een reeks digitale aanvallen van de afgelopen maanden werken een aantal links binnen onze dossiers en blogs niet. Het gaat met name, maar niet uitsluitend om. Anto nan ta bisa bo kua ta e blognan. Shonnan, Nos a start un guera cibernetico contra esnan cu a start e guera cibernetico contra yunan di tera den nos pais. Ke men nan prepara paso for di n'e momentonan aki mi ta verwacht cu bosan tambe ta subiendo ya caba riba bosan computer of riba bosan telefon, bo ta google report blog violation, bo ta hay un pagina cu bou di cierto titulonan bo por raporta knipselkrant punto net shownan. Anto bo ta buta e articulonan tambe, anto nos ta raporta, ban raporta masivamente te ora nos caba cu e Hulandesnan Europeo aki y mi no ta duda cu por ta tin un par di yu Corsou tambe cu ta tras di un mascara di un website ta trata na haci tur locual awe ta conoci pa e pagina aki cu ta pretende di ta un fuente di informacion veridico. Shownan, wega di number ilegal tambe un topico den e dianan aki anto bo por a tende den cabamento dje siman aki Minister Palm, Stanley Palm, papia over di wega di number ilegal. Shownan, Gabinete Schotte ta un gobierno cu a saca un carta pa nos para for once and for all anto hinca tur e trahadornan cu ta traha awe bendiendo wega di number riba kaya ku ta den e sirkuito ilegal, hinka nan den e proseso legal, shonnan. Mi ke pa nan tin un salaris, no pretu, no zwart, mi ke pa nan tin seguro médiko, mi ke pa nos yega asta na un penshun general ku na un dado momento kontribuyendo ku un prima bo por tin un penshun, no e AOV, un penshun general. Bo mester hinka e mil i piku trahadornan ku ta traha den e sirkuito aki, por ta asta 2000 hende ku ta traha den e sirkuito aki, setrei den e sirkuito legal. Awe nos a komprondé ku señor Stanley Palm a disidí bai un radio, atrobe e mesun radio ku ta difamá hende, insinuá, insinuá, papiando di riferonan, siendo ku nos a komprondé e kos a wòrdu investigá, anto ora e buki ku nan di ku ta ilegal, Wega di Number Kòrsou, Fundashon Wega di Number Kòrsou no por a konstatá e proseso di ilegalidat. Pero, por sierto, né, nos ta yando for di na momento ku e informashonnan aki a sali, ku Stanley Palm ta un persona ku den su bida personal ta bende wega di number ilegal. E ta doño di e liña di telefon 8001, kaminda bo por kumpra un florin di number kuater sifra. 8002, kaminda inana bo por kumpra wega di kuater sifra, dos florin di dje. E tabata tin tambe website Tok Tok, aha, kaminda e ta bende number i informashonnan ku ta drentando ta wega di number ilegal. Ke men, aparentemente Partido Pais a buta un minister ku awe ta bringando ilegalidat pero ku ayera òf te ainda ta doño di e liña di telefon 8001 8002, website Tok Tok ku tabata bende number tambe ta di Stanley Palm. Ke men, anto awor aki bo ta sali den medionan di prensa Duna informashon, anto logá bon sa kon e kos ta hinká den otro. Onderzoek no a kaba, bap no a kaba, Fundashon Wegi Number Kòrsou no a kaba, anto aparentemente e rifero ku a wòrdu tildá su buki tabata kompletamente bon. Anto m'a komprendé e chines aki no ta bai laga e kos einanan, e ta bai atendé ku e minister aki di e forma. Adekuá pasobra no ta manera di funshoná. Ta meun ko, bon, Partido Pais aki ta aparentemente ta asina aki, Minister Navarro ta Nelson Navarro ta pèrdè kaso den korte, e ta bai radio bai hasi kos pió. Mi ta gan'é den korte, e tin ku rektifiká, e ta bai radio bai hasi kos pió. Awo un minister bringando ilegalidat zuiver, bo tende? Masha bon mes. Ban hinka tur e trahadornan ku ta bende number ilegal den sirkuito legal, pa nan tambe por kobra via di un salarisslip i partisipá na pago di primanan. Kompletamente eens. Pero wak bon ora bo bai prensa bai papia koe loko, wak bon pa bo tin informashon korekto. Pasobra e hendenan ku sa bo bèrdatnan ta kuminsá papia tur bo bèrdatnan. Ku bo mes ta bende number ilegal. Bo mes ta bende number via sms ilegal. Bo mes tabata bende number via di e website Tok Tok ilegal. Anto, e kon aki ta kuminsá brui pasobra bo ta hendenan ku ta bai papia kos sin tin e resultado di e kos total promé ku bo bai radio bai papia kos Pa loke aparentemente nan aki nan sa kiko ke men ta minister den un pais. Bo tin e rol di duna e mihó ehempel. Korekto. Pero ya. Showroeproef. Sí. Ya, ya. Oyentenan, nos ta ei. Manera nos a bisa, nos ta yegando na final di e programa, pero no na final di e dia di labor akinan na nos sede. Nos ta akinan te kuator, nos ta warda bo pa bo pasa. Valida bo lot, stempel bo lot. Si bo no a kumpra lot ainda, kumpr'el e 250 so abo tin oportunidat di bira doño di un pikòp Wingle 2015. Presentá akinan, nos ta ei pa sirbi bo. Kòrda mañan ku Dios ke, Bon dia. nos ta na Sentro Médiko Medenfis na Tera Kòrá pa nos por sirbi henter e pueblo di Banda Bou i si abo tambe di Banda Riba ta bai laman òf whatever, bo tin bo lotnan den outo huntu ku bo, yega Pasa einan serka stempel, nos, nos paga ta dos stempel. sinkuenta. Bo ta den Bo ta wega. den wega. Un fuerte shownan, un fuerte so, un fuerte, un fuerte shownan e generacion nobo cu no sa kico ta un fuerte. Kico ta un fuerte, Un C3? fuerte ta dos cincuenta. Si, antes nos a tin Rijksdaalder, nos lo a bisa un fuerte ta un Rijksdaalder, dos florin cu cincuenta cent e moneda di antes cu bo tabata haña e dos cincuenta, e tabata tin un balor di dos cincuenta, esey ta un fuerte. Mei fuerte, kico ta un mei fuerte? Un bintisinko. Pregunta. Un bintisinko. Mi tar no C3. Mi meen ka C3 den skol aki, shonnan. Shonnan, ayera tambe un reunion, ayera tambe reunion di um, deporte, un reunion uh, larguísimo, anto un bergüenza tende um, Ivar Asjes contesta um, e fundacionnan di deporte ku tin años ta a tra trahando y laborando pa den tur lokual ta deporte awe, kaminda el a manda bisa nan, por sierto el a saka un karta ayer el a bisa nan e ke haña yabi bek, e ke haña yabi bek. Shonnan Pek Pisas ku Amerigo Dodey na nòmber di frakshon di MFK a hasi preguntanan i a trese i tira den lus di dia tur e kosnan, pero e konklushon bo sa kiko ta ta? Asjes a gasta 800,000 florin djis pa kambia nòmber di un fundashon, Kambi'el di Sedreco, traha un nòmber nobo, el a gasta 800,000 florin. Esei ta e wrap-up di tur e barbaridatnan ku bo por a tende di parti dje, atakando e hendenan ku ta laborando den deporte, finalmente djis pa kore ku Aubert Wiels, ku otro miembronan di e direktiva di Sedreco i e direktor. Ashes a bai lanta un fundashon nobo, anto tende kon el a kontestá, M'a disidí ku mi ta bai koop en servisio for di un otro hende. Wèl, ke tipo di gobièrnunan aki shonnan bo mester tene miedu pasobra nan ta kibra strukturanan kreá pa sirbi un komunidat simplemente pa un kier. Sí. Shonnan, nos tin ku yama yo. Sí. Minuut ta bai laga nos. Ora Nos nan tin yega. un hòmber aki na nan skèrpi riba e minuutnan. Pero manera C3 a bisa ora ei, nos ta sera e programa un mihó Kòrsou ta posibel, pero sede di MFK ta keda abrí te kuater di atardi. Bo ta riba kaya awor aki? Shonnan, Lora, nos t'ei. Nos ta yama yo, C3, danki un bia mas. Danki na bo, danki na Radio Mas tambe, danki na bosan pa permití nos drenta den bosan kas. Felis dia. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi, di nueb'or pa dies'or. Tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schotte Gerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.